First bite. Tingsi hak kai tuang zian na ding e. Tiki mpum si rammei thu tu ra kuna the pai ma. I'm sorry, bhaiya. Tingsi hak kai tuang zian na ding e. Tiki mpum si rammei thu tu ra kuna the pai ma. Thungku te du pu. Tingsik phang the na lou tuang the. Padan de. Lung gay riu, lung gay riu. Nang ta sei swna pum gay ze gaymei mei guayna phang sum de. मार डाला। I'm sorry, bhaiya. ꯍꯧꯒꯠꯄꯒꯨꯝ ꯇꯧꯔꯦꯅꯦ꯫ ꯌꯥꯔꯦ꯫ ꯃꯉꯥꯡꯗ ꯌꯥꯔꯣꯏ꯫ Tau tu thei the. Sirene. Local. Ntu dim gaymei le phone zeng hei kumna. Sei tuang mukbang khang hei na bang nai the. Ha chicken thigh, chicken feet rui tan le rui nei nai the. Boil puma nau nai the, khou rui na hei tapi nai the. Kumlana, hou tam, thangjing tam le, hawai ring pan tang kau ta ni, ta nai the. Khou extra kan sek soups. Hei nai the, tau tu pun the. Guayna pum gay ze gaymei phangmei sw ro khou. Lettuce nuang tini kan nai the. Guayna gay bam khang e twna ning e. Sei ni mukbang khat, second mukbang. Sei tu chicken soup de rui tan rui nei ni. We're going to have this today, chicken. It's a local chicken. Tikeiloumei pui pu tini thungc ku the, rui chuina rui louna. Kangmei na pum simei bammei thu tu thona zian hangna tikeilou tuang tau tu sw pun the. Na ani pum gaymei sw kan the. Mak tu thau khou kaipou rou khou ta tu khang zang khang ga tu mana tiiloumei guay ta thungc ku khou ni. Okay. I'm going to start this. This is some soups here. Soups. And first bite. Tau hei first bite tu hei. So tasty. Cucumbers. Tai zeng khou hamh the niw. Ruai mei boiler layer adu dan zon tu tuai tap the sing tuang ni. Sing ruai na khou tu si. Tau si. I'm to have this first bite. So tasty. I just cook it in simple way, like it's boiled, no oil, nothing. Some ginger and then some spices. That's it. So tasty. Su ra de hui. Ridu pu twmei tan si he. This is pumpkin, it's tender pumpkin. My favorite. Actually, this is a roaster, like the coke. It's very mature, so it's kind of hard. Even like the flesh is quite hard. But it's so satisfying. Eating chicken with cucumber. Tuai ha? Khai reu, reu, reu. This is lettuce. I was so craving for this local chicken, and thanks to my parents for sending this. So yummy, so tasty. Tan gay ha. Pipian ri di ha. Kadat cham ni si hing khai de khang khai lou, khai khang ma khang khai lou ne. Khang ai cham na tina siau do khou. Kadu yin la la. Ring khat pup ru he, ring thu bam. Katei tan ra. Feels like the flesh is even stronger than the bone because this is very mature. Favorite. It's very hot, very spicy. Kan tha. Pian ka zi. Ang hang de. Khau ngam. Too strong. Forget about the bones. Even the flesh is very strong, very hard. But it's so satisfying. Kase mei rui mukbang lu silou ne, mei katan nu mukbang tang tu da ne. Thank you guys for watching. This is too hard, so I'll have it later on, like after the mukbang, I'll play this. Okay, see you in the next vlog. Thank you for watching. Whoever watched this, be healthy, not like me, and let's be healthy together. Bye bye.